Edgar Allan Poe, Kızıl Ölümün Maskesi. Ülke uzun zamandır Kızıl Ölümün pençesinde kıvranıyordu. Hiçbir salgın bu kadar ölümcül, bu kadar korkunç olmamıştı. Sureti ve mührü kandı, kanın kızıllığı ve dehşeti. Şiddetli acılar, ani baş dönmeleri, sonra gözeneklerden oluk oluk akan kan ve ölüm. Kurbanın bedeni, özellikle de yüzünü saran kırmızı lekeler, onu dostlarının yardımından ve şefkatinden uzak tutuyordu. Hastalığın nöbet halinde gelmesi, ilerlemesi ve sona ermesi yarım saati alıyordu. Ama Prens Prospero huzurluydu, cesur ve akıllıydı. Hakimiyeti altındaki halkın yarısı salgında kırılınca, saray çevresindeki şövalyeler ile hanımlardan sağlığı ile keyfi yerinde olan 1000 ahbabını huzuruna çağırdı ve onlarla birlikte Kuleli manastırlarından birinde inzivaya çekildi. Bu geniş ve görkemli yapı, prensin tuhaf ama soylu zevkinin eseriydi. Sağlam ve yüksek bir duvarla çevriliydi. Demirden kapıları vardı. Saray halkı içeri girdikten sonra tav fırınları ve ağır çekişler getirilmiş, sürgüler lehimlenmişti. Bir umutsuzluk ya da çılgınlık anında giriş çıkışları engellemek için böyle bir karar alınmıştı. Manastır fazlasıyla hazırlıklıydı. Bu kadar önlem alınmışken saray halkı salgınla rahatlıkla baş edebilirdi. Dışarıdakiler başlarının çaresine bakardı. Üzülmek ya da kaygılanmak yersizdi. Prens, eğlence için gerekli olan her şeyi sağlamıştı. Soytarılar, oyuncular, dansçılar, çalgıcılar, güzellik, şarap hepsi vardı. Güvendeydiler. Bir tek Kızıl Ölüm yoktu. İnzivaya çekilişinin 5. ya da 6. ayının sonuna doğru dışarıda salgının iyice şiddetlendiği sıralarda Prens Prospero 1000 ahbabına en sıra dışı görkemiyle bir maskeli balo düzenledi. Balonun şehvet uyandıran bir manzarası vardı. Ama önce balonun düzenlendiği salonlardan bahsetmek isterim. 7 büyük salon mevcuttu. Pek çok sarayda bu salonların uzun ve düz bir biçimi vardır. Kapılar duvarlara doğru iki yana açılınca tüm alan karşınızdadır. Dük'ün tuhaf zevkinden bekleneceği üzere burada durum çok farklıydı. Bölümler öyle düzensiz yerleştirilmişti ki tek seferde ancak bir bölüm görülebiliyordu. Yaklaşık 20-30 metrede bir keskin dönemeçler vardı ve her dönemeç başka bir etki yaratıyordu. Sağdaki ve soldaki duvarlardan her birinin ortasında dar bir gotik pencere bulunuyordu. Bunlar salonun kıvrımlarını takip eden kapalı bir koridora bakıyordu. Bu pencerelerin camları açıldıkları salonun döşemesine hakim olan renge göre boyanmıştı. Mesela doğu uçtaki salon maviydi. Camları da parlak maviydi. İkinci salonun eşyaları ile goblenleri mordu. Buradaki camlar da mordu. Üçüncü baştan başa yeşildi. Camları da öyleydi. Dördüncü turuncu renkte döşenmiş ve aydınlatılmıştı. Beşinci beyazdı. Altıncı menekşe rengiydi. Yedinci salon siyah kadife kumaşlarla sıkıca kaplanmıştı. Bunlar tavanı bütünüyle sarıp duvarlardan aşağı sarkıyor, aynı malzemeden yapılmış, aynı renkteki halının üzerine ağır katlar halinde dökülüyordu. Ama bir tek bu odada camların rengi döşemenin rengine uymamıştı. Buradaki camlar kıpkırmızıydı, koyu kan rengindeydi. 7 salonda da oraya buraya saçılmış ya da tavandan sarkan onca altın eşya arasında ne bir lamba ne de bir şamdan görülüyordu. Bir lambadan ya da bir mumdan süzülen herhangi bir ışık da yoktu. Ama salonları takip eden koridorlarda her pencerenin karşısında ağır birer sehpa duruyor, bunların üstündeki mangallarda yanan ateşten renkli camlara doğru dağılan ışık salonu ışıl ışıl aydınlatıyordu. Böylece ortaya bir sürü gösterişli ve tuhaf manzara çıkıyordu. Ama batıdaki siyah salonda kan kırmızı camlardan duvarları saran koyu renkli kumaşlara yansıyan alev ışığının yarattığı etki bir hayli ürkütücüydü. İçeri girenlerin yüzlerini dehşet kaplıyordu. Öyle ki çok az kişi buraya adım atma cesaretini gösterebilmekteydi.
Bu salonda batıdaki duvara yaslanmış kocaman abonoz bir saat duruyordu. Sarkacı donuk, ağır, tek düze bir çınlamayla bir yandan öbür yana sallanıyordu. Yelkovan yüzeydeki devinimini tamamlayıp zamanı gösterdiğinde saatin pirinçten ciğerlerinden berrak, yüksek, derin ve fazlasıyla müzikal bir ses duyuluyordu. Ama bu ses öyle tuhaf, öyle belirgindi ki orkestranın çalgıcıları her saat başında işlerine bir anlığına ara verip sese kulak kabartmak zorunda kalıyorlardı. Bu yüzden valsçiler dans esnasındaki dönüşlerini çaresizce kesiyor, neşeli topluluğun keyfi bir süreliğine kaçıyordu. Saatin çanları çaldıkça en uçarı olanların benzinin attığı, daha yaşlı ve oturaklı olanların ise karışık hayallere ya da derin düşüncelere dalmış gibi ellerini alınlarına götürdüğü görülüyordu. Ama yankılar bütünüyle kaybolduğunda ortama aniden şen bir kahkaha yayılıyordu. Çalgıcılar da birbirlerine bakıp tedirginliklerine ve aptallıklarına gülüyor, saatin bir dahaki çalışında aynı duyguya kapılmayacaklarına dair fısıltıyla söz veriyorlardı. Sonra 60 dakika 3600 saniyelik zaman geçip de saatin çanları yeniden duyulduğunda aynı duraksama, aynı tedirginlik, aynı dalgınlık yaşanıyordu. Ama tüm bunlara rağmen eğlenceli ve güzel bir şenlikti. Dük'ün zevkleri tuhaftı. Renkler ve etkileme konusunda iyi bir algısı vardı. Modayı önemsemiyordu. Fikirleri cesur ve ateşliydi. Tarzının kaba bir ışıltısı vardı. Bazıları onu deli sanıyordu ama müritleri böyle düşünmüyordu. Deli olmadığından emin olmak için onu duyup görmek, ona dokunmak gerekiyordu. Bu büyük eğlence için 7 salonda yapılan süslemelerin büyük bölümünü o düzenlemişti. Maskeli baloya katılanların kostümlerini de kendi zevkine göre belirlemişti. Emin olun hepsi groteskti. Bir sürü parıltılı, gösterişli, etkileyici ve hayali şey. Hermione'den bu yana görülenlerden fazlası vardı. Parçaları birbiriyle uyumsuz arabesk figürler görülüyordu. Delilerin tarzını andıran çılgın imgeler vardı. Çoğunluğu güzeldi, şehvetliydi, tuhaftı. Bazıları kötüydü. Azımsanmayacak kısmı ise tiksinti uyandırıyordu. Hayaller salonlarda oradan oraya dolaşıyor, kıvrılarak renkler topluyor, orkestranın çaldığı çılgın müziğin kendi ayak sesleriymiş gibi hissedilmesine sebep oluyordu. Çok geçmeden kadife salondaki abonoz saat çaldı. Sonra bir anlığına saatin sesinden başka her şey durdu. Her şey sessizleşti. Hayaller oldukları yerde donup kaldılar. Ama sesin yankıları uzaklaşınca yalnızca bir an sürmüştü. Neşeli, hafif bir kahkaha yükseldi. Müzik yeniden başladı. Hayaller canlandılar. Öncekinden daha büyük bir keyifle kıvrılıyor, sehpalardaki ışıkların süzüldüğü camlardan renk topluyorlardı. Ama hiçbir konuk en batıdaki salona girmeyi göze alamadı. Çünkü gecenin sonuna yaklaşılmıştı ve kan rengindeki camlardan daha kızıl bir ışık süzülüyordu. Kara örtülerin karanlığı ürkütücüydü. Abonoz saatin öteki salonlarda eğlenenlerin uzaktan katlandıkları boğuk sesi kara halıya adımını atana daha ağır bir şiddetle ulaşıyordu. Ama öteki salonlar çok kalabalıktı. Oralarda hayatın kalbi coşkuyla çarpıyordu. Şenlik, saatin gece yarısını göstermesiyle birlikte duyulmaya başlayan sese kadar tüm hızıyla sürdü. Sonra daha önce de anlattığım gibi müzik sustu. Valsçilerin hareketleri yavaşladı ve her şey tedirgin bir durgunluğa daldı. Ama bu sefer saatin çanı 12 kez çalmıştı. Belki de bu yüzden eğlenceye katılanların zihninden daha çok düşünce geçmişti ve yine belki bu yüzden kalabalıktaki pek çok kişi çanın son yankısı sessizlikte tamamen kaybolmadan daha önce hiç kimsenin dikkatini çekmeyen maskeli birinin varlığını fark etme fırsatını yakalamıştı. Bu yeni kişiyle ilgili söylenti fısıltıyla yayıldı etrafa. Kalabalıktan hoşnutsuzluk ile şaşkınlık ifade eden bir uğultu, bir homurtu yükseldi ve sonunda dehşete, korkuya ve tiksinmeye dönüştü.
Tasvir ettiğim hayaller aleminde çok iyi tahmin edilebileceği gibi sıradan bir görüntü heyecan uyandırmazdı. Aslında bu maskeli baloda neredeyse her şey serbestti. Ama söz konusu kişinin görüntüsü Kral Herodes'i geride bırakmış, hatta prensin sonsuz anlayışının bile ötesine geçmişti. En vurdum duymaz görünen insanlar bile yüreklerinde sıcak hisler taşırlar. Yaşamak ile ölmek arasında fark görmeyecek kadar kaybetmiş olanların bile ciddiye aldığı konular vardır. Herkes yabancının kostümü ile duruşunda nüktenin ya da inceliğin zerresinin olmadığını derinden hissetmiş gibiydi. Uzun ve zayıftı. Baştan aşağı kasvetli giysilerle örtünmüştü. Yüzünü gizleyen maske, katılaşmış bir cesedin çehresine benzer bir biçimde yapılmıştı. Öyle ki çok yakından dikkatle bakıldığında bile farkı anlamak güç olsa gerekti. Etraftaki çılgın konuklar hoşlanmasalar da buna katlanabilirlerdi. Ne var ki maskeli yabancı kızıl ölüm kılığına girecek kadar ileri gitmişti. Kıyafeti kanla ıslanmış, geniş alnı ve yüzünün her yeri o korkunç kızıl lekelerle kaplanmıştı. Prens Prospero rolünü daha iyi oynamak istermiş gibi valsçilerin arasında yavaş ve ağır adımlarla oradan oraya dolaşan bu hayalete benzeyen şeyi görünce ilk anda dehşet ya da tiksinmeden şiddetle irkildi. Ama sonra yüzü öfkeden kıpkırmızı kesildi. Yanında duran saraylılara "Kimdir o?" diye sordu kısık sesle. "Bu rezil maskaralıkla bizi aşağılamaya cüret eden de kim? Yakalayın ve maskesini çıkarın. Çıkarın ki gün doğarken kalenin siperlerinden kimi sallandıracağımızı bilelim." Prens Prospero bunları söylediği sırada doğudaki mavi salondaydı. Sözcükler 7 salonda birden yüksek sesle ve anlaşılır biçimde yankılandı. Çünkü prens cesur ve güçlü bir adamdı. Bir el hareketiyle müziği susturmuştu. Benzi atmış bir grup saraylı da mavi salonda prensle birlikteydi. Prensin sözleri üzerine davetsiz konağa doğru küçük bir koşuşturmaca yaşandı. Bu sırada o da yakındaydı. Ağır ve heybetli bir adımla konuşmacıya daha da yaklaştı. Ama maskeli yabancının tuhaf tavırlarından kaynaklanan ne olduğu belirsiz bir korku herkesin soluğunu kesmişti. Bu yüzden hiç kimse onu yakalamaya cesaret edemedi. Artık bir engeli kalmamıştı. Prensin 1 metre yakınına kadar geldi. Kalabalık tek bir hareketle salonun ortasından duvarlara doğru çekilirken o da onu baştan itibaren ayırt edilen ağır ve temkinli adımlarla durmadan yoluna devam etti. Mavi salondan mora, mordan yeşile, yeşilden turuncuya, buradan beyaza, hatta oradan da menekşeli renkli olana geçti. Onu durdurmak için tek bir adım bile atılmamıştı. O anda öfkeden ve bir anlık korkaklığın yol açtığı utançtan deliye dönen Prens Prospero salonlara doğru koştu. Ölümcül dehşet herkesi ele geçirdiğinden kimse peşinden gitmedi. Hançerini çekerek yabancıya hızla yaklaştı ve geri çekilen yabancının 1 metre kadar yakınına geldi. Kadife odanın ucuna varmış olan yabancı birdenbire döndü ve peşindekiyle yüz yüze geldi. Keskin bir çığlık duyuldu. Hançer parıldayarak kara halının üstüne düştü. Ardından da Prens Prospero yere yığıldı. Topluluk çaresizliğin verdiği azgın cesaretle kendini siyah salona attı. Abonos saatin gölgesinde dimdik, kıpırdamadan durmakta olan maskeli yabancıyı ele geçirmişlerdi. Hışımla çektikleri kasvetli giysiler ile ceset yüzüne benzeyen maskenin altında hiçbir şeyin olmadığını anlayınca tarif edilmez bir korkuyla solukları kesildi. Böylece kızıl ölümün varlığı anlaşılmış oldu. Gecenin karanlığında bir hırsız gibi gelmişti ve şenliğe katılanları kana bulanmış salonlarda birer birer yere yığılarak çaresiz bir vaziyette öldüler. Ve sonuncusunun ölümüyle birlikte Abonos saatin hayatı da tükendi ve sehpalarda yanan ateşler söndü ve karanlık ve çürüme ve kızıl ölüm her şeyi sonsuz egemenliğine aldı.